Lu mau duit nggak? Ya jelas mau dong, Pak, duit. Udah cuci toplet. Masih doyan duit aja pakai belagu lo. Cuci deh. Jangan, nggak bisa. Gimana Dul, beres nggak? Wah, nggak bisa deh, Be. Dinamo starter udah lemah nih, mesti diganti, Be. Ya kalah-kalin itu. Nggak bisa, Be. Mandra, lu daripada joget-joget begitu, mendingan lu bersihin nih oplet, kotor begini. Ya, Bang, kan belum beres, ntar dia kotor lagi. Lo kok dibilangin ngelawan aja sih. Aduh, topo kotor begini. Lu dasar males sih jadi orang. Bersihin aja males. Huh. Ngomel misalnya. Oplet lagi jagain disuruh bersih bagaimana sih? Udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain pagi-pagi udah kemari? Mau ngerepotin lagi nih, Bang. Mau kenapa? Mesinnya ngadat lagi? Oh, enggak, Bang. Mobil saya sih tokcer. Itu tarikannya gawat tuh. Digas dikit tuh udah bus. Ya, itu sih belum apa-apa. Baru tuh Bang dikutak-kutik sedikit aja, tarikannya udah hus. Apalagi gue setel klepnya, bisa nguk. Nah, itu tuh, Bang. Itu apanya? Yang nguk. Jadi teman-teman saya pada heran, Bang. Iya. Ini mobil kok tarikannya lain. Nah, makanya mereka mau minta tolong sama Abang. Oh. Biar mobilnya juga kayak begini gitu, Bang. Oh, boleh. Kenalin dulu, Bang. Bang. Bang Dul. Kenalin, Bang, ya. Nah, ini Alan. Mandra. Nah, Bang Dul. Mandra. Bang Dul. Iya. Abang-abang ini kayaknya saya pernah ngeliat di mana ya? Oh iya, ini berdua sering muncul di televisi. Oh. Mereka kan juara. Juara apaan? Juara balapan, Bang. Yang hadiahnya gede-gede. Oh. Tapi ongkosnya udah naik. Nggak kayak kemarin lagi, ya? Ya, beres, Bang. Duit nggak masalah kan, Ton? Enggak. Nggak ada masalah. Ya udah kalau begitu, nggak apa-apa, mah. Dul, rezeki, Dul. Ayo. Nah, sekarang ini mobil ini majuin. Biar ono masuk mari. Bang, ya. Makasih, Bang. Ya. Ayo, Bang. Ini bawa ono siapa? Maju ini, maju. Nih, mari. Ya, maju. Ya. Terus, kiri. Kiri. Ya, maju terus, maju. Terus. Ya, Bang, masuk, Bang. Terus. Lagi. Terus. Enggak. Terus. Oh, ya terus. Palanya dibalik aja nih. Ntar dulu. Enggak, mundur dulu, palanya balik. Mundur dulu. Pak. Jangan hadap sono aja. Nengok gitu. Nengok gitu. Ton, mundur, Ton. Hah? Ini gimana? Terus. Op. Ton, mundur terus. Bang, kamu mundur terus ini. Terus. Op. Apaan, Be? Cuci popok lo nih. Tun, lu mandi lama amat sih. Badan Atun kan luasnya, kalau nggak lama nggak bersih. Luas kayak kapling aja. Cuci apaan, Bang? Lihat nih kelakuan adek lo. Topo kotor begini nggak pernah dicuci-cuci. Bagaimana kalau buat ngelap oplet? Bukannya jadi bersih malah jadi belepotan. Kayak badak. Dasar lu kata dah. Kecil kalau urusan penyakit begini mah. Kemarin kereta datang kemari, minta didandanin kabilatornya. Masih kita kutik juga. Jangan khawatir, ini mah ya kecil dah. Oh, orang dia betulin. Kadang-kadang yang begini penyakit mah nggak pakai senjata lagi, baru paling gitu. Oh ya udah. Praktis. Minggir. Ntar gua tubruk nih. Bang. Majuan dulu. Cepetan. Maju. Ya. Dulu. Maju, Bang. Maju dikit. Bang, ayo. Ya. Radio gua ke bawah. Bang, radio saya itu. Hei, radio saya. Radio gua ke bawah. Radio gua ke bawah. Bang. Radio gua ke bawah. Radio gua ke bawah. Gengsi irit. Kalau amplas tuh. Ini. Lah belok kemana dong? Nggak taunya, nggak ngomong tadi mau kemana. Narik kali. Narik? Kan belum ngopi, belum nyarap. Emangnya lu kagak narik, Dra? Ya narik. Kalah serobot sama dia, meleng dikit opet udah hilang. Mana radio saya masih di dalam, masih bunyi lagi. Baterainya baru, habis dah. Lu gimana sih, Dra? Abang lu mare tau kagak lo? Lu sih males. Oplet kagak pernah dibersihin. Jorok lu. Hei, jorok. Emang opletnya udah buluk. 10 kali dicuci juga ya udah begitu. Oplet sama radio saya, mahalan radio saya. Wah, kalau musik begini diputer, kuping gua jadi peneng. Apa nggak ada yang lain? Jaipong kan diputer, jali-jali kek, apa kek? Berang-berang burung nggak keruanan. Aduh, sakit kan. Mesin udah pernah dibongkar ya? Karburatornya jebol begini? Wah, udah sering, Bang. Keseringan. Ini si Tony sama si Alan nih, aduh. Si Alan? Si Alan atau sompret? Si Alan. Dia tuh soal bobol-membobol, waduh, jagonya deh, Bang. Ya. Ada temen, bukan dikerjain sendiri, nggak. Oh. Kalau karburator udah pada melongok begitu, bensinnya boros dong. Memang boros. Ngocor kemana-mana, Bang. Ya, cuma bensin aja. Berapa duit sih? Iya sih, emang kalau karburatornya dicekek ya emang irit. Ya, tapi kan tarikannya jadi nggak oke lagi, Bang. Balap bensin irit. Ya. Bang Andre. Atun. Kenal, Ton. Aduh. Atun. Si Alan namanya, si Alan. Sialan nih. Ya, Bang. Mau ngapain tuh? Udah rapi mau kemana, Tun? Ini. Atun kan salonnya udah buka, masuk, Bang, pagi-pagi. Kalau Atun belum rapi, terbalik orang datang kan malu. Oh iya benar. Salah, terbalik. Kok nggak bisa? Mobil Bang Arya ini rusak juga? Bukan, yang ini nih kemarin kan. Wah, udah tokcer bus. Wus kenceng. Iya. Udah taruh rusak ntar lagi lah. Tony punya nih. Mau ikut-ikutan nih. Kalau sih mesin nama orang-orang lain. Orang-orang di depan mesinnya di belakang dia. Supir sama mesin marahan. Tun, Mas pergi dulu ya. Jalannya digoes. Iya. Ini kok ada bisa-bisa dah. Udah taruh. Dibanting punya orang. Iya, maaf. Mas Karyo pergi dulu ya, Tun. Iya, Mas. Bang Andre kamu cuci muka. Cuci muka? Bisa? Bisa. Ayo. Ya. Bang, kita bentar, Bang. Yo. Selamat pagi, Maknya. Pagi. Beli apa, Mas Karyo? Biasa. Permen yang pedes. Untuk dikunyah-kunyah di jalan. Berapa? 4 aja. Nih. Ini bagus pakai sepur kromat. Nanti nyalanya terang. Tamunya si Atun itu siapa, Maknya? Si Andre, yang tempo hari mobilnya mogok terus dibetulin masih Dul. Orangnya kok nggak mutu begitu ya, Maknya? Nggak mutu gimana? Tampangnya itu loh, Maknya. Kok kayak orang kurang waras begitu loh. Masa iye? Loh, Maknya ini gimana toh? Mbok ya dilihat seksama toh, Maknya. Wong matanya genah kosong melompong gitu loh. Kayak orang... Masa iye sih? Lah, kalau sudah kosong begitu, Maknya, itu bisa nular loh. Makanya, Atun itu jangan boleh deket-deket. Bisa ketularan nanti. Kayak orang ayan itu. Mas Karyo ada-ada aja. Maknya ini kalau saya bilangin mesti nggak pernah percaya sih. Lah apa ini saya pernah bohong sama maknya? Pernah ngapusi? Saya ini ndak bodoh maknya. Lah kalau saya itu bodoh, apa ya mungkin si Mandra itu bisa keluar dari kantor polisi? Iya kan? Emang kenapa sih ini bengkel nggak mau cuci oplet gue? Berapa ongkosnya? 1 juta gue bayar. Lo jangan menghina. Bukannya gitu, Pak. Kalau oplet ini Bapak minta angkat, bisa-bisa patah sasisnya. Pate, IG lo yang pate. Lo tahu mobil gue dibikin dari beton. Gue nggak mau tahu. Pokoknya nih oplet lo gantung, lo kerek ke mobil itu. Mati. Ya terserah Bapak, kami nggak tanggung jawab. Stop. Turun. Nggak jadi. Aduh, nggak jadi deh. Pak, ongkosnya, Pak. Ongkosnya, kolongnya aja lu belum cuci minta ongkos lu. Ah. Emangnya kalau cuci muka di tempat lain, bayarnya berapa sih, Bang? Ya, tergantung yang nyuci, Tun. Kalau cakep ya bayarnya mahal. Oh, jadi kalau yang jelek kayak Atun bayarnya murah gitu? Oh, bukan, Tun. Bukan begitu. Emang Atun jelek? Nggak apa-apa kok, Bang. Emang Atun jelek. Aduh, maksud saya bukan cakep orangnya, Tun. Cakep tempatnya. Itu kan ada tuh salon yang tempatnya aja ke istana. Nah, salon yang kayak gitu ongkosnya mahal. Ngegunting kuku aja ongkosnya mahal. Apalagi cuci muka. Temennya Bang Andre nggak ikutan cuci muka? Tahu tuh anak, apa-apa nolak, makan aja nolak. Ntar suruh dia keramas deh biar nggak bau. Iya Bang, suruh keramas aja biar wangi. Kalau teman-temannya Bang Andre ada yang jarang mandi, bawa aja ke sini. Emangnya Atun juga nerima mandiin orang? Jadi Bang Andre kok gitu sih? Nggak boleh tuh, haram. Iya, maaf. Cuman bercanda tuh. Ngapain lu pada ketawa? Lu kira gua main-main suruh cuci oplet? Hah? Bukannya ketawa, me, cuman heran. Mobil tua gini bisa dicuci. Oplet tua kayak apa kek? Mobil-mobil gue mau bakar kek. Lu mau duit nggak? Ya jelas mau dong, Pak, duit. Udah cuci tuh oplet. Masih doyan duit aja pakai belagu lo. Cuci dah. Tahun berapa ini oplet, Be? Engkong lo belum dibrojolin, ini oplet udah nongol. Ayo cuci cepetan dah. Kenapa lo ketawa lagi? Enggak, Pak. Gua kasih duit lo bukan buat ngetawain oplet gue, ngerti? Banget. Koran dulu dibacain gue puyeng banget. Dra, ngapain sih lu? Bolak-balik, kayak ayam mau bertelur aja. Enak aja kalau ngomong. Pok, itu radio kenang-kenangan dari Munaro. Dibawa. Udah gitu kayak gini belum juga pulang lagi. Mobilnya mogok kali. Mogok? Kan kemarin habis didandanin sama Sidul. Mobil si Andri bang dikutik sedikit langsung ngoeng aja. Oplet bang saya pikirin. Dia mau mogok kek, dia mau moncot kek, tapi radio saya, radio! Radio. Dari tadi radio mulu yang lu omongin. Timbang radio dibawa abang lu sendiri aja, lu pikirin. Abang aja kalau saya pulang telat, ngomel. Takut opletnya nabrak, dibuat pacaran. Sekarang radio saya dibawa, diem aja. Enak amat. Ya udah, kalau lu kagak sabaran nungguin abang lu pulang, lu nyusul aja sorok pangkalan. Sekalian deh bilangin sama abang lu suruh cepetan pulang. Gide, pergi. Gue juga capek dah. Ya udah, antar gua. Lu aja sendiri dah. Nyak, salon Atun udah mulai rame, Nyak. Ini hari aja dapat 30.000. Alhamdulillah. Nyak, ini 10.000 buat nambahin modal warung. Alhamdulillah. Abang nggak butuh duit. Ini 5.000. Nggak usah, Tun. Lu simpen aja. Bener nih, Bang. Atun mandi dulu ya, Nyak. Tumben gini hari mandi. Habis Atun gerah banget, Nyak. Tadi kan Atun repot, banyak keluar keringat. Lagian kan, Lagian apaan? Itu, Nyak. Ntar malam mau dijemput Bang Andre. Dijemput Andre? Emangnya lu mau kemana? Itu, Nyak, mau nonton. Tapi nya bukan di layar tancep, tapi di bioskop yang di dalam gedong. Boleh kan, Nyak, ya? Nggak apa-apa deh, Nyak, Atun nonton sama Bang Andre. Bang Andre kan orangnya baik. Ya kan, Bang Dul? Bang Andre orangnya baik, ya? Lu kan baru kenal, Tun. Baru kenal juga nggak apa-apa, Nyak. Ya kan, Bang Dul, ya? Iya, selalu bisa jaga diri aja. Tuh kan, Nyak. Atun kan udah gede. Lagian kan perginya rame-rame. Boleh, Nyak, ya? Ntar, tunggu babe lu dulu deh. Ya, nunggu babe lagi. Kalau babe pulang ke malam, nggak kebagian karcis, Nyak. Ya udah deh. Tapi pulang jangan malam-malam. Ciuy, makasih, Nyak. Udah, mandi sono. Iya. Dul, belakangan ini lu jarang keluar rumah. Ah, lagi males aja, Nyak. Degan. Lu kagak mau ngelamar kerjaan lagi, Dul? Buat apa cari kerjaan? Capek-capek ngelamar, udah dapet nggak boleh. Ya, jangan ngomong begitu dong, Dul. Kalau lu punya pikiran begitu, sama aja lu nyalain Nyak sama Babe. Soal kerjaan lu, Nyak udah omongin sama Babe lu. Dia mau pikir-pikir dulu. Habis Babe lu bilang, kalau lu kerjanya jauh, kalau ada apa-apa ngabarinnya kemana? Emangnya lu nggak mau ke rumah Cang Rohim lu lagi? Siapa tahu Encang lu bisa nyariin kerjaan yang deket-deket sini. Dia kan kenalannya banyak orang gedean, Dul. Mendingan kapan-kapan lu main ke sono aja, Dul. Lihat nanti aja deh, Nyak. Udah deh.